hodún Rohingya zator bái boin ókkole de asé, héndilla UN Assembly mazé ar bibinno media mazé Rakhine State buli hoiyére yián lokob kiyólla dedde. E lokob yiánottú kiyólla firi no aiyér Arakan State buli hoiyére, inor mutallek de asé onorar mutu kessú hotá rakomor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabil dustó ahbab, tamam mozlum Rohingya zati, Marma bab báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zibá niki zalem Buddhist Mog bagi Trailers AA asé, ibá de asé Arakan Army buli hoi duniyar muúntu lokob ibá loi kára óiye. Tóile eçé bútore añárar hodún Rohingya zator bái boin de asé héndilla UN Assembly lóti Al Jazeera foijjonto, BBC News ot, héndilla bibinno media mazé Rakhine State buli hoiyére hodún tará ezahar gorédde hár time or mazé, inor mazé beca beci boro boro dukko ókkol lager ar beci cekayetor sáte aziyar voice loi onorar muúntu házir óiyum. Héndilla báiyain de asé news banaiyar de asé fura koumore fúnibar, ze tará niki Rakhine State buli hoiyére aijjó lokob lor. Báiyain hín, boinain híne de asé firi aibolla, agami halotor mazé Arakan State buli hoiyére de asé, e hotáre de asé ezahar goríbolla, Arakan State or mazé zulum háiye de, zulum goijjé de, genocide goijjé de, añárar Rohingyar zonom Arakan State or bacinda de, yendilla buli hoiyére de asé ezahar goríbolla kessú hotáre rakí zomor. Tóile eçé búl ódde óite gile maf gorí diba. Tóile Nemoingga onor bade de asé Mema Nainge buli hoiyére de asé, yiánore lokob di, yián de asé yar age accíl de Borma. Tóile Bormar mazé ziyán niki Arakan State buli hoiyére accíl, yián Tamaingor mazé asé Arakan State buli hoiyére. Yián Rakhine State buli hoiyére no, héndilla añárar foddada addadar halotor mazé Rohingya, Arakan State or Rohingya buli hoiyére de asé, héndilla Tamaing ókkolor mazé de asé leká asé. Tóile yiánolla ei Mog bagi, Mog zonom, zalem Buddhist, ibáye zane de ki, Arakanor zobin híyan, Arakan de híyan, Arakan hoó de híyan, Rohingya de híyan. Tóile aziya tará Mogor bolbala onor babujude tará de asé Rakhine State buli hoi diye, tarár koumi lokob loiyére de asé tará Rakhine State buli hoiyére diye de yiánor de asé halotor de asé ítara zani fariyére goijjé de. Tóile e Mog bagi hoó de ibá Arakan State buli hoi diye de kiyólla? Tóile yián ekkán fura duniyaittú de asé support faibolla. Arakan hoó de híyan, Arakan State de híyan de asé duniyar dottor mazé asé de híyan, Bormar mazé de asé yián ekkán Arakan Pene buli hoiyére de asé leká asé de hétolla yiánore de asé Arakan State buli hoiyére de asé, Arakan Army buli hoiyére de asé tará lokob fibare diye de. Tóile eçé hodún añárar Rohingya bái boinain de asé, héndilla boro boro elomdar ókkol, héndilla UN Assembly mazé, héndilla Al Jazeera mazé, héndilla de asé BBC News mazé, héndilla bibinno NGO ókkolor halotor mazé, media ókkolor mazé ítara de asé ki gorér, Rakhine State buli hoiyére tará nize baze de asé ezahar gorér. Tóile añí buzí de ítarare, ítara nizore nize no sine, tará mon mani hodún elom foijjé de, elomottú de asé tará de asé kessú koumor halotor mazé kessú bála aiyér, kessú bura aiyér de, buragan añárálla sottó bura boni zargói de yiánor de asé dahái diya zadde. Ze onorá bálai gorór, lekin onorá nizore nize de asé elomore buzí no fariyére de asé héndilla munkiya di Rohingyar hamore gorí zorgói falla, yiánore buzáito somodde mor hotá óilde. Tóile mor maa boinain ókkol ziín niki Ma Wai Wai Nure dole yare hoité. Ma Wai Wai Nu, tuñí de asé Rakhine State buli hoiyére hamiskom ezahar goró. Héndilla aró báiyain ókkol onorár nam dóri ar no hoóir. Tóile onorá báiyain diyó de asé Rakhine State buli hoiyére de asé honottót zikir no goríba, hár uggúa hon, ze honó onorár de asé héndilla program táke, e program or mazé onorá de asé Rakhine State buli ar honóttor mazé no loibolla añí yián de asé request gorír. Kiyá Arkanor zobin, Arkan state, Rohingya koumor state yián, Rohingya koumor dase zobin. Rohingya koumor zobin de hétolla yián dase Arkan state, Arkan state tún dase Rohingya koumor nosol dase, foillé de nosol dase aiccé de. Tóile hétolla tamam mozlum Rohingya zati añára bekkúne Arkan state buli hoiyére dase yiánoré dase ezahar gorí, duniyai zane híyan Arkan state de híyan. Eçé noiya gorí zibá, ziyán niki Newáingar hálotor mazé Myanmar nenge aiccé, Rakhine Peni banaiyé, Rakhine state buli hoi banaiyé, tóile yiánor mazé dase mabala bit bata. Tóile acá gorí de mor hotá buzor, onora báiyain de dase age zaiyaré dase e hotáran zibá niki Merullar báiyain de dase waz fora diye Merullar nojuwan ókkole, macállah. Zetuggún nojuwan ókkol dekílam, Allah, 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 alhamdulillah. Dar suk báiyar uore fán endilla lalos lagi mottún. Alhamdulillah, edún Rohingya tún nojuwan, edún manúic asé de niya. Kintu zodi tin borak gorí ek borak zodi añára Arkanolla toiyar óitam, bana laçí loi loi zai zai baijja baijja fúra félai faitam bála Mok inore. Ar de edún, añára zedún Rohingyar nojuwan ókkol dekír, edún nojuwan de, edún Mok de nái falla Arkan state or mazé, Arkan Penir mazé edún Mok de nái falla, añárattú refugee camp or mazé zedún nojuwan ókkol dahá zar, macállah, alhamdulillah. Tóile añára Bangladecor fúdure ziyán niki waz goijjé, wazor mazé onorare endilla kessú mesal diyaré dase, masaito zar mora de, góror bútore tákar mora loiyaré endilla buzáiye, buzái añárar sóiyi sóic faham loiyaré añára Arkanor zobinor mazé cóhid bonibólla buli kucíc gorim buli acá gorí. Allah Rabbul Izzote mui edde onora hár fottí uggwá Rohingya zatore, hár fottí uggwá Rohingya zatore nizor jan loiyaré dase Arkanor zobinot cóhid óibar toufik ata gorouk. Amin ya Rabbul Alamin. Hár fottí zone kucíc iyanot tákiyum de, añára jane male dase Arkanor zobinore sazaibolla hás torfor añárar nizor rokto di Arkanor zobinore saza foredde iyanor hókkanore añára adai gorim buli acá gorí. Allah Rabbul Alamine mui edde onorattú saádde Arkanor zobinore añára nize rokto diyaré, añára nizor jan diyaré sazin goríbolla Allaye dase mui edde onorattú iyan saádde. Bos, añárar bútore iyan ekzonor ekzonor kutai, ekzonor ekzonor tokkalla buli, añára dase beca beci zulumot zargói de, ekzonor ekzonor tokkai, ekzonor ekzonor kutai, inore dase endilla nasaiyaré, inore dase endilla añára tokkare nasaiyaré, ekzonolla ekzonor kutaire nogoriyaré, añára dase Arkanor zobinor jahatolla hár fottí uggwá Rohingya zat toiyar óiyum buli acá gorír. Allah Rabbul Alamine añára hár fottí uggwá Rohingya zatore ze dilla torika mazé fari, eto dilla torika loiyaré Arkanor zobinor sazaibolla kucíc gorim buli acá gorír. Allah Subhanahu wa Taalaye añára hár uggwá mozlum Rohingya zatore Arkanor zobinore nizor nizor rokto diyaré sazaibar toufik ata gorouk. Amin ya Rabbul Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.